次は終点武蔵浦和です。The next station is 武蔵浦和 Terminal JA21. 次は終点の武蔵浦和です。5番線到着、電通はドライバーサービス。武蔵浦和から次に埼京線大宮方面にご利用のお客様は、降りました向かい側6番線帰ります。16時38分でメイン電車川越行きをお待ちください。今日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。The next station is 武蔵浦和 Terminal JA21. The doors on the left side will open. Please change it for the Cycle Line